lagi badut, ada lagi nyebrang guys. Baru nyampe, mau keliling dulu guys. Hati-hati badut, banyak kendaraan nih badut. Banyak motor, banyak mobil. Ini ada badut minimos mau nyebrang guys. Wow. Hati-hati badut. Iya, kendaraannya rame banget guys. Bingung badutnya nih mau nyebrang. Oh, di stopin, stop. Hati-hati, ada badut mau lewat. Ini namanya Bang Iwan guys. Tadi habis joget bareng. Oh, hati-hati Bang Iwan. Semoga, oh ini ada angkot. Semoga banyak rezekinya Bang Iwan. Hati-hati.